Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын адӟытонмылы. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиысь валтӥсь прокурорлэн воштӥсез Сергей Зайцев выль кунамы ужа. Туннэ со ужбергатӥсьёсын видеоконференция ортчытӥз. Выль дышетскон арысен Глазовын удмурт класс усьтӥськиз. Вероника Ваулина чаклаз, кыӵе мылкыдын дышетско пиналъёс. Туристъёс калыккуспо нуналзэс пусъё. Лена Слесарева пумиськылӥз Наталья Шулаковаен, тодӥз, кытчы со вуылӥз. Нош Светлана Добрякова вералоз Дэбес ёросысь куклинъёс сярысь. Соос ӝыны тонна виноград арлы быдэ басьто. Удмуртия коронавирус вӧлмонъя Приволжск федерал округын нырысетӥ радэ потӥз. Арня ӵоже лыдпус 14 процентлы йылӥз. Нош тужгес но пичи лыдпус ПФО-я Чувашиын но Татарстанын — 2 процент. Туннэ нуналлы элькунамы ковидэн тужгес но трос висисьёс пусъемын — 89 адями. Нош пандемия кутсконысен 4828 муртъёс черлазы, 3,5 сюрсэз йӧназы. Куно муниципал контрактъёсъя пунэмъёс могӟетъёс кылдыто. Сыӵе ӝожтӥськонъёсын ӵемысь вазисько ужбергатӥсьёс прокуратурае. Со сярысь вераз туннэ бизнесменъёсын пумиськоназ Россиысь валтӥсь прокурорлэн воштӥсез Сергей Зайцев. Со кыкетӥ нуналзэ элькунамы ужа. Туэ прокуроръёс юрттэмен Приволжск федерал округысь ужбергатӥсьёслэн 3 миллиард вала пунэмъёссы пытсамын вал. Под особый контроль поставлены вопросы реализации мер государственной поддержки предпринимателей, в том числе осуществление выплат работникам, предоставление отсрочки по платежам, льгот, иных гарантий, законность проведения контрольно-надзорных мероприятий. Это всё очень важно. Под постоянным контролем находятся вопросы правотворческой деятельности органов региональной власти и местного самоуправления, где по результатам прокурорского вмешательства отменено или изменено почти 25 тысяч правовых актов, которые в той или иной мере нарушали права бизнеса. Туннэ видеоконференциын валтӥсь прокурорлэн воштӥсезлы дасо пала ужбергатӥсьёс юанъёсынызы вазиськизы. Пумиськонэ пыриськизы МЧС-лэн, МВД-лэн элькун управлениысьтызы кивалтӥсьёс, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Вань вазиськонъёсъя эскеронъёс ортчытӥськозы. Вуись арнянуналэ визьнодасьёслэн ӧнер нуналзы. Асьсэлэсь нылпи садъёсын ужасьёссэс сӥё-дано ӟечкылазы Алнашын. Та дыре ёросысь 28 нылпи садъёсын 113 визьнодасьёс тыршо. Ужрадын соос пӧлысь 30-эз элькун кивалтэтлэн, Кун Кенешлэн, дышетонъя элькун министерстволэн, ёрос администрацилэн дипломъёсынызы, тау каронъёсынызы пусъемын. Шумпотымон, ёросын тазьы визьнодасьёссэс данъяло шуыса, вераз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова. Воспитатель — это слово особое. И когда говорят обычно о трудностях и сложностях нашей с вами профессии, всегда говорю, что это компенсируется любовью и теплом детей. Вот это точно. Здесь дети не обманывают, и их не обманешь. Алнашын та дыре выль нылпи сад пуктӥське. Нырысетӥ коньывуонлы ужъёс йылпумъяськыны кулэ. Али юрт пушкын буясько, линолеум вӧлдо. Толсуре татчы пиналъёс ветлыны кутскозы ни. Вераны кулэ, таӵе ик ясли-сад Черкогуртын кылем ар пумын усьтӥськиз. Озьы ке но, али 119 покчиос инты ӧвӧлэн доразы пуконо луо. Та ӧз усьтӥськиз ке, Алнашын нылпи садэ черод быроз. Нош визьнодасьёсын шугъяськон ӧвӧл. Алнашысь нылпи юрт воштӥськонъёс пыр потӥз. Отысь куд-ог ӧнерчиос выль нылпи садэ ужаны выжозы. Выль дышетскон арысен Глазов но Можга каръёсысь школаосын удмурт классъёс усьтыны чакламын вал. Жаляса верано, та дыре удмурт кыл одно дышетоно тодмет луыса пыртэмын Глаз карын гинэ. Кыӵе мылкыдзы пиналъёслэн но вал-а отын удмурт классэ сётыны пумит анай-атайёс, Вероника Ваулина тодэ. Это репа. Сярчы. Шуж. Ческыт сярчы. Ческыт вкусный. Глаз карысь 17 номеро школаын нырысетӥ классын удмурт кылъя уроксы мынэ. Валентина Липина та тодметэз арнялы одӥг пол нуэ. Пиналъёслэсь тунсыксэс ӝутон понна урокъёсаз пӧртэм амалъёсты кутэ. Таяз радэ бакча емышъёсты но сьӧраз вайиз. Анай-атайёс удмурт классэ нылпиоссэс мыло-кыдо сётӥзы, озьы ке но пӧлазы пумитъяськисьёс вал ик, шуэ. Ми ум быгатэ юрттыны пиналъёсмылы, малы со милем кулэ, сыӵе но вераськонъёс вал, кыл но потылӥз, ми кошком, утчалом мукет класс. Но бӧрысь учкизы ми шоры, ми вераськиськом шуыса, и пиналъёс но верасько, пиналъёслы кельше. Я произношу, вы повторяйте за мной. Чу. Чо. Нош кыкетӥ классын удмурт кылэз арнялы куинь пол дышето. Мария Яковлева туэ гинэ та школае ужаны интыяськиз. Удмурт класс усьто шуыса тодэм бераз та дышетсконние ужаны интыяськиз. Пиналъёслы кельше, нырысетӥ классын соослэн факультативзы вал удмурт кылъя, соос куд-ог кылъёсты тодо ни. Али ми тросгес кылъёс дышетӥськом, мургес тодон-валанъёссэс паськытатӥськом, шуом. В этом году удмуртский язык начали изучать в первом А и во втором А классе в рамках учебного предмета как второй иностранный язык. В первом классе у нас 1 час в неделю пока, а во втором классе 3 часа в неделю, как иностранный язык мы изучаем удмуртский язык. 17-тӥ школаын удмурт кылэз котькуд классын дышето ини 2016-тӥ арысен, школа усьтӥськем бере ик, но факультатив амалэн. Нырысетӥ арзэ кутским ке дышетыны, таласы со тунсыко потэм удмурт кыл, озьы ведь. И быдэс школа котькуд этажын ӟечбуресь шуо вал. Только кин ке пыре, кин ке мукет мурт, тани туннэ но дышетӥды, озьы ведь. Соос малпало, таос удмуртъёс лыкто шуыса та школае. Можно сказать, другой язык, он такой классный. Вот, да, необычный. А в чём необычность? Почему он классный? Ну, типа, он не русский, можно сказать. Ну, как бы он русский, но не русский. Вот. Для нас, для 17-й школы, считается, как это родной язык. А для тебя? А для меня, ну, тоже. Я с мамой и с бабушкой буду стараться говорить по удмуртскому языку. Азьпалан Глазкарысь 17 номеро школа йӧскалык гимназия инлык басьтыны малпа. Вераны кулэ, туэ удмурт классъёс усьтыны чакламын вал Можга карысь ньыль школаосын но, но мылкыд карисьёс луымтэен та дыре удмурт кылэз отын факультатив амалэн гинэ дышето. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Юкаменск ёросын анай кылэз, калык лулчеберетэз утьыны йӧскалык фестиваль пыр малпазы. Засеково гуртысь егитъёс «В семейном кругу национальностей» ӵектос гожтӥзы. Проектсэ егитъёслы чаклам «Атмосфера» вожвылъяськонын вормисе потӥз. Фестивальзы пандемия валче онлайн амалъя ортчоз, но егитъёс уг куректо, ӵектоссэс улонэ пыӵатон борды басьтӥзы ни. Тямыс команда кулэ луыны милям и ньыль молодёжный центр районный, это бесермяне, удмурты, татары, русские. И со команда кулэ возьматыны кыӵе ке но шудон, обряд, блюдо национальное дасяны, и сое рекламировать, возьматыны, инсценировать, снимать карозы, уже собере выложать ни сое. 41-тӥ интыысь 14-тӥе. Сыӵе вормонэз элькунмылэн егит ӧнерчиос йӧскалык вожвылъяськонлэн финалаз. Нош ӵуказе ини вылӥ баллъёс понна ӵошатскозы арлыдоос. Вить улосчиосмы «Навыки мудрых» йӧскалык чемпионатэ пыриськозы. Одӥгез соос пӧлысь Людмила Косачёва. Со трос аръёс бухгалтер луыса ужаз. Нош вожвылъяськонэ пӧраськись луыса пыриське. Пандемия сэрен валтӥсь ужзэ ыштӥз. Озьы выль ӧнерчилы пенси арлыдэ матыктӥсьлы чаклам курсъёс пыр потӥз. Конкурсын куинь пӧртэм пӧсь сиён дасяно луоз. Ваньмыз видеокамера улын. Людмила Косачёваен ӵош вожвылъяськозы нылпи садысь визьнодась, покчи классъёсты дышетӥсь, ИжГТУ-ысь доцент но топливно-энергетической колледжысь дышетӥсь. Ижкарын нош «Донорская осень» акция ортчоз. Вирзэс сётыны мылкыд карисьёсты возьмалозы 29-тӥ куарусёнэ Ижкарысь вир сётон станциын. Но эпидемия югдурез чакласа, ужрадэз кышкыттэмлыко ортчытон понна акцие пыриськисьёс экран вылэ поттэм телефон номеръёсъя нырысь ик гожтӥськыны кулэ. Станциын доноръёслы кулэяськон уг быры. Вир кулэ шуак ортчытоно операциосын, онкологиен висисьёслы, нуны вайыку трос вирзэс ыштэм анайёслы. Вераны кулэ, «Донорская осень» акци туэ куатетӥзэ ортчоз. Кылем арын со улсын 30 литрлэсь трос вир люканы луиз. 13 кунъёс, Россиысь 20 улосъёс, нош Удмуртиысь ёросъёсты верано ке, вал вуылэмын Яръя гинэ. Таӵе аспӧртэм статистикаез шаермес но дуннеез котыръяны яратӥсь тунсыко адямилэн, Наталья Шулаковалэн. Ми юнме шорысь со сярысь вераны, гочатыны ум малпаське. Арняе туристъёс калыккуспо нуналзэс пусъёзы. Нош та нунал юнме шорысь праздник дырпусэ пыртэмын ӧвӧл. Огазеяськонлэн уставаз валтӥсь ужпумъёсыз пӧлын нимысьтыз пусъемын: туризм кужмо амал луэ пӧртэм калыкъёслэн лулчеберетэнызы тодматсконын. Та улонысьтым, дыр, мынам тужгес но одӥгез секытэз поход, но тужгес но яркыт тодэ ваён кельтэм поход. Алтае кемалась вуылэм потэ ни вал, именно та интые, со Белуха гурезь дорын, тани со гурезь. Со алтаецъёслэн, та интыысь калыклэн со гурезь инмарзы. Алтае ветлэмез Наталья Шулаковалэсь али но мылкыдзэ бугыртэ. Матысь гурт дорысь 50 иськем, озьы бере юрттэт курыны нокинлэсь. Зор, дэри, нош группаязы ньыль нылъёс. Куке тон сылӥськод гурезь улын, тон малпаськод: о, мон уг тубы татчы, мон жади ини. Мон пичи ныл, мон кыскисько 50 килограмм, а рюкзаке мынам 30, мон уг вормы. А куке тон тубиськод гурезь вылэ, тыныд потэ, кыӵе тон пичи, а дунне бадӟым. Наталья Шулакова уг ваты, дуннеез котыръян со висён выллем. Одӥг интыысь бертыса уд вуиськы но, йыр мукетыз сярысь малпаське ни. Таиландын ветлӥ куинь пол, мон вообще отын удысал. Таиз Тунис, Карфаген, а таиз Венециын. Со книжный магазин, и отын гурезен тыремын книгаос, кудъёсыз пострадали во время наводнения. Таиз вал мынам мечтае, Ангкор-Ват, Камбоджа. Со город-храм. Отын ӧвӧл улэмын адямиос, со вӧсяськон понна гинэ лэсьтэмын, и соин, дыр, со сыӵе, со отын туж кужмо энергетикаез, но со энергетика адями энергетика ӧвӧл, со кыӵе ке но сыӵе вот инсьӧр, инсьӧр, нокыӵе мон уд вера. Тросаз интыосы Наталья быдэ семьяеныз вуэ, но сое но, кузпалзэ но куаретӥсьёс тырмыт, пиналъёссэс уг жаляло, шуо. Зэм но, берлозэ Таиландэ кык-куинь нунал ӵоже мынӥзы, вить пересадкаез чидазы. Чем вазьгес тон нылпилы возьматод дуннеез, тем тунсыкогес адями со будоз кадь мыным потэ. Шуом, мон туж умой адӟисько сое бадӟым нылы вылын. Куке со адӟиз, кызьы быдэс дӥськутэн дӥсяськыса кышномуртъёс пыласько, со шуэ: «Мама, мар со?» И ми чаклам, куке со кылӥз, кызьы муэдзин минарет вылысь, туж бадӟым куараен ведь соос ӧтё ведь. Соку чаклам, мар со мусульманство, марлы соос оско, маин со висъяське милям осконмылэсь. Мон валасько, али ини со шоры учкыса, со вала дунне туж пӧртэм шуыса, и со ваньмыз нормально шуыса. Туннэлы Наталья Шулакова турист сямен 13 кунъёсы, Россиысь 20 улосъёсы, Удмуртилэн ваньмаз сямен ёросъёсаз вуылӥз ни. Нош лябӟем сюресъёс эшшо но тросгес, вера со. Уд но ингда оркестысь вань интыосы вуылоно. Камчаткаен тодматсконо, кунгож сьӧрын но вуылымтэ кунъёс 180-лэсь ятыр на. Лиана Слесарева, Наталья Байгозина, «Иворъёс». Ӝыны тонна виноград арлы быдэ басьто Удмуртилэн уйпал ёросаз. Дэбес ёросысь Сюрногуртын улӥсь Куклинъёс 10 ар ни лымшор улослы тупась будосэз утялто, нуныяло. Соин но виноградзы жалятэк емышъёссэ сётэ. Виноград бичан вакыт. Удмуртилэн уйпал ёросаз но ас синмыныз адӟытэк таӵе бусьтыр емыш люкаське шуыса уд но оскы. Нош Куклинъёслэн арлы быдэ ӝыны тонна виноградзы люкаське. Виноградмылэн сортэз 100-лэсь ятыр. Виноград котырын вырыны, мон малпасько, ну, юн ик секыт ӧвӧл дыр. Ну, вань секытэз но. Нош емышез вуыны ӧдъя ке, ох, шумпотон. Милем но, пиналъёсмылы но, родняосмылы но туж кыдёкысь лыкто виноградмес сиыны. Куклинъёс виноград будэтон борды 10 ар талэсь азьло басьтӥськизы. Кутскизы Прибалтикаын поттэм сортъёс бордысен. Соос тужгес но тупало Удмуртилы, умой толъё, уг кынмо. Бӧрысь со сортъёс борды ватсаськизы трос мукетъёсыз но. Самые капризные — это столовые сорта крупногроздые, которые дают крупные грозди, крупные ягоды. Для них надо много тепла. Я их высаживаю в теплице, они созревают, к сожалению, только в теплицах. В открытом грунте у нас более такие неприхотливые сорта — это прибалтийские сорта. Табере Александр Куклин аслэсьтыз сортъёссэ поттон борды но басьтӥськиз ни. Но кулэ вылэм быдэс шаерысь виноград будэтӥсьёсын огазеяськыны, шуэ со. Соку уж ӵалякгес мынысал, пайдаёгес луысал. Мукетыз бадӟым малпанэз — школаосысь агроклассъёсы но лымшор палась будосэз мерттон-утялтон сярысь тодон-валан сётыны. Уж тунсыко, со пиналъёслэсь но мылкыдзэс ӝутысал, оске воргорон. Нош али Куклинъёслэн кысык вакытсы. Виноградзылэсь сок лэсьто, кынто. Со, пе, Выль ар ӝӧк вылын тужгес но ческытэсь сиёнзы луэ. Троссэ емышсэс люкыло но, уго веръямзы бере уноезлэн мылкыдзы луэ виноградэз бакчаяз мертыны. Нош Александр Куклин солы шумпотэ гинэ, будосэн но, визь-кенешен но юрттэ. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, соос пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.